Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 5 a neu 17 pan 30na sungah Topa Jesu le Judah mite, Judah uliante thu a kikupna, thu a kinialna thute i mu thei hi. Hih Lai Siangtho sungah Judah mite in ah Topa Jesu mawhsak nuam ahih manin bang ci hiam cih leh, hih mipa in ah Sabbath tang lo hi, Sabbath ni-in na sem hi. Amah le amah Pasian Tapa ka hi hi ci-in ah, Pasian tawh kizakim nuam hi ci-in ah mawhsak in ah mat dingin ah thu na bawl hi. Ahi zongin Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, kei pen Pa kiang pan hong pai ka hi hi. Ka sep peuhpeuh kei thu tawh a sem hi loin Pa i hong sawl bangin, kei hong sawlpa deihna bangin a sem ka hi hi ci-in ah gen hi. Tua bek tham loin Pasian in thukhen nading aana pen kei tungah hong pia hi ci-in ah, amah in aana thuneihna tawh khauhtakin ah thu na gen hi. Tua bangah thu a gen ciangin ah Judah uliante in ah mawhsak in ah man ding, that ding ci-in ah, mat ding, thah ding na hanciam hi. Ahi zong Topa Jesu in bang ci gen hiam cih leh, tu laitaka i sepna, i bawlnate pen a beisa huna i sepnate panin ah, i ngaihsutnate panin a kilangkhia a, tu laitaka a ngah i hi hi ci. Tua khit teh tu laitaka i sepna thaman pen mailamah hong pai lai ding hunte ah i ngah ding ahi ci. Tu laitak pen past, a beisa hun pana i sep i bawlnate i phattuamna tun a ngah i hi a, tua i sepna hangin ah hong pai lai ding mailam future ah a ngah ding hi ci-in ah thu gen hi. Tua manin ah tu laitak hih Lai Siangtho tawh a kituak lianin ah en le hang, i Kawlgam sungah ki-ukna, hih galkap ki-ukna sungah galkapte in ah aana a tuh ciangin ah ci ni, hih kumpi dinga mipite a teelte aana pia nuam loin ko aana nei hi ung ci-in a teel ciangin democracy in ah paipih ding ci-in ah galkapte in ah makaih nuam hi. Hih MRTV panin ah thu a gen ciangin ah i gam sung khangto ding hi, democracy sanit tawh pai ding ci-in ah thu gen hi, hih galkap kumpite in ah. Tua bangin ah thu a gen ciangin ah a beisa hunin ah a sepnate tungtawnin mite in et ciangin democracy tawh pai maw pai lo cih thei hi. Tua khit teh tu laitaka a sepna bawlnate mipi adingin na sem takpi maw sem takpi lo cih thei hi. Tua manin ah mailamah hihte in uksuak leh democracy tawh pai ding maw pai lo ding cih pen mite in ah a beisa hun le tu hun tawh kituakin ah tel sinsen hi. Tua ahih manin mipite kuamah in deih loin langpangin ah hih galkap kumpi sungah hihte ukna nuai-ah na ka sem nuam kei hi ci-in ah CDM lut in ah mite in ah sandahpiah in thuman thutak ka deih hi ci-in ah thuman thutak ngah nadingin ah a man lo khempeuh nialin langpangin om ngam hi. Tua mah bangin Topa Jesu in zong tu-in ah kei ka sepna pen Pa kiang pan hong pai ka hi hi. Kei thu bek a sem hi lo a Pa deihna bang a sem ka hi hi. Tua ahih manin ah mailam hunah zong Pa kiangah Pa deihna bang ka sem lai ding hi. Kei thu a hong mangte in ah Pa thu a mang ahi hi ci-in ah khauhtakin ah na gen hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni-in i nuntaknate kisittel ni. Topa Jesu i upnate i gamtatna tawh i lak hiam? Tu laitakin ah i gamtatna tawh Topa Jesu i upna lakkhia in khat le khat ki-itna tawh kihuh diamdiam in thuman thutak a deih a lunggulh mite a kihuh diamdiam. Gentehna in ah tu laitak bang hileh hih CDM a lutte ahi zongin sandahpiahte a nek tui dawn ding a nei lote khat le khat kihuh diamdiam in ah nidanga mawtaw sap tampipi a laten zong laika a mawkna in a tuansaknate ahi zongin sandahpiah paite a mawkna in a neih le a lamte a piakhia, nek le dawn a piakhiate ahi zongin tu laitakin CDM lut in galkapte a hawlkhiatte pen inn le lo a pia, neih le lam a pia, an a vak, tua banga midik tampi hong om hi. Hihte i nasepna, tu laitaka nasepna thaman pen mailamah ngah kik ding hi. Tawntung nuntakna ngah ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tu laitaka i sep thaman hong pai ding hunah ngah ding a, tu laitaka i ngah pen a beisa huna i thalawhte a ngah ding hi hang ci hi. Tua ahih manin ah i upnate hih bangin ah teci i pan ngam kul hi. Tuni-in ah Kawlgam ah cihmawh dong tuakna, hih galkapte palikte i bawlsiatna tampi i thuak ciangin tuate hong huh dingin gamdang panin ah mi tampi in ah neih le lam, sum le pai tawh, thungetna tawh zongin nakpi takin hong huh in ah Kawlgam sunga omte zong khat le khat kihuh diamdiamin i nuntaknate hih pen Pasian deihna hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah tuni in ah ka upnate gamtatna tawh ka lak hiam, na hoih sepna tawh ka lak hiam cih phawk in ah Topa Jesu deihna i zuih leh, ama hong hilhnate i zuih leh leitung bek hi lo in ah tawntung nuntakna ngah ding cih hong hilh hi. Tua ahih manin eite in leitungah thuman thutak ngaihsun in, hih Jew mite, Judah mite in ah a thuman thutak a hong pai Pasian Tapa pen Pasian Tapa hi lo hi ci-in that sawm hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah Pasian Tapa ahihnate, a gamtatna, kampaunate, a omnate tawh teci pangin ah kei hong umte in zong nuntak tawntungna ngah ding ci-in ah, kei hong umte in ka Pa thu a mang hi, kei thu hong mangte in ka Pa thu a mang hi ci-in ah khauh takin ah hilh hi. Tua ahih manin eite zong tuni in ah Topa Jesu thu i upnate gamtatna tawh lakin, Topa Jesu nung i zuihna pen Pasian deihna i zuihna hi cih phawk in ah i nuntaknate, i upnate gamtatna tawh a lak zote i zawh nang hanciam ni. Tua bang ahi zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.